Quand sur le froid cercueil où retombait la terre, on vit, par les sentiers voilés d'une ombre austère, tout le jour, sans repos et sans lever les yeux, le chevalier erré, sinistre, solitaire, et portant sur son front l'anathème des cieux. Le soir ne finit point sa course haletante, et sous les bleus rayons de la lune montante, il allait, comme va l'âme d'un trépassé, tenant, dans le souci d'une fiévreuse attente, son regard sur le sol obstinément fixé. Il allait, remuant toutes les touffes d'herbe, scrutant chaque buisson, soulevant chaque gerbe, glaçant ses doigts lassés au givre de la nuit, obsédé de désirs que l'espoir exacerbe et que trompe toujours un objet qui s'enfuit. Puis, avec des roseaux tressés de branches mortes, sans ciment et sans clous, sans tuiles et sans porte, il fit une cabane au fond de la forêt. Et dans ce nid, pareil au gîte des cloportes, entra le fier baron que la gloire entourait. Craintif, comme on hésite au seuil d'une tanière, les serviteurs pleurant, les moines en prière, vinrent, et de calmer sa peine sans repos, leur voix le suppliait, mais, froid comme la pierre, il les chassa d'un geste et leur tourna le dos. Lors on n'espéra plus, et l'on se dit, la dame a, jalouse, emporté dans la terre son âme. Nul ne peut de la mort déceler le verrou. Puis la pitié périt sous le mépris infâme, et les troupes d'enfants huaient le pauvre fou. Enfin, l'on oublia jusqu'à son infortune. Cependant, chaque jour, de l'aube à la nuit brune, Guido recommençait l'inutile chemin, et, pour trouver l'hostie, effeuillait une à une les pétales des fleurs que rencontrait sa main. Gardant les blancs replis des corolles ouvertes, il croyait distinguer des parcelles offertes, et quand, sous un rayon de soleil, il voyait briller les cailloux blancs entre les mousses vertes, tout anxieux d'espoir avide, il se penchait. L'aile d'un papillon qui de reflets s'irise lui semblait un fragment envolé sous la brise, et la nuit, quand sur l'herbe à travers les rameaux, en cercle argenté la lune s'était mise, il voyait une hostie à tous les blancs anneaux. Mais ni l'air, ni le sol, ni le rocher, ni l'onde, ni l'arbre, ni l'épi, ni la corolle blonde ne livrent le secret de leur divin trésor. Et, le cœur atterré, sans que rien lui réponde, il appelle, il écoute et cherche encore. Or, il chercha 20 ans entiers, sans nulle trêve, et son œil avait pris la fixité du rêve, et son corps se courbait comme un tronc foudroyé. Et pourtant, dans le cours que ce long cercle achève, le malheureux Guido n'avait jamais pleuré. Il marchait sous le poids des suprêmes justices, savourant jusqu'au fond tous les amers calices, brisé, désespéré, mais il ne pleurait pas, car seul, au lieu d'amour, la crainte des supplices aiguillonnait son âme et poursuivait ses pas. Un matin, il s'assit sur une roche grise, l'air lassé, les cheveux fouettés par la bise, et la tête pensive entre ses doigts chenus. Et soudain, il sentit des larmes, aux surprises, sourdre jusqu'à son cœur en ruisseaux inconnus. C'était comme une pluie rafraîchissante et douce, dont son cœur s'imbibait ainsi qu'un lit de mousse. Jusqu'aux yeux, lentement, elle épanchait ses flots. Puis enfin le pêcheur, l'intime secousse, livra toute son âme et fondit en sanglots. Il revit les bonheurs anciens, les peaux aimées, les gestes jusqu'au loin portant sa renommée, et la paix du foyer pur que l'honneur défend. Tant de biens disparus ainsi qu'une fumée, hélas, foulés aux pieds de l'enfer triomphant. Il revit son malheur et son crime funeste, cette nuit où, livrant le symbole céleste, il voit au maudit un horrible serment. Et devant le forfait que son âme déteste, ses pleurs, torrents bénis, coulaient amèrement. Chaque larme, le long de ses joues amaigries, se traçait un sillon de douleur attendrie. Chaque larme perlait, fraîche goutte d'espoir, chaque larme tombait, mais, étrange féerie, aucune ne touchait en tombant le sol noir.
toutes, comme animées au seuil de sa paupière, prenaient subitement des ailes de lumière. Insectes éclatants dans le matin obscur, d'abord elles semblaient flotter sur la bruyère, puis toutes s'envolaient, vivantes, dans l'azur. Guido voyait, l'œil ébloui, comme en un songe, se disperser au loin l'essaim qui se prolonge, et son esprit creusait le sens mystérieux. Mais la douce vision n'était pas un mensonge, et les pleurs s'envolaient aux quatre coins des cieux. Leur forme, au détour de la forêt muette, paraissait explorer une trace secrète. Elles allaient, venaient, dans l'ombre des taillis, puis, après un instant, leur blanche silhouette, plus vite s'enfonçait sous le mouvant treillis. Guido songeait, saisi par l'étrange spectacle, mais l'énigme toujours opposait son obstacle. Lorsque soudain, dans un léger frémissement, une larme, agitant ses ailes de miracle, revint, étincelante ainsi qu'un diamant. En face du pécheur que Dieu même amnistie, joyeuse, elle porta sa course à ralenti et fixa dans les airs son immobile essor. Et Guido, fou d'extase, aperçut de l'hostie une parcelle au bout de ses élytres d'or. Et tout à coup, de la forêt, de la vallée, de la plaine, des monts, de la voûte étoilée, des larmes revenaient, et seins tourbillonnants, et chacune portait intacte, immaculée, une parcelle sainte à son front rayonnant. Aux pleurs du repentir que l'amour illumine, la terre avait rendu la poussière divine. Et maintenant l'hostie entière, astre sacré, projetait, renaissant de sa longue ruine, un nimbe de pardon sur le pauvre égaré. Alors Guido tomba, comme tombe en la plaine, l'arbre que l'ouragan toucha de son haleine, et, comme d'un ruisseau qu'une mer envahit, le torrent déborda de son âme trop pleine, et la vie, épuisant sa flamme, le trahit. Mais quand il s'affaissa sur la terre glacée, un grand désir émut sa poitrine oppressée. Il rouvrit, suppliant, ses yeux fermés au jour, et soudain il sentit sa lèvre caressée au suprême baiser du symbole d'amour.